Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita menunya makan-makan. Ya bang, silakan bang. Bismillah. Abang sudah cuci tangan? Udah. Udah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Menunya ada ayam geprek sama nasi apa bang? Lupa nama bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada terong. Datang tunggu guys. Besar kali tanganku guys. Iya bang ya. Abang mau kuah kah? Mau kah? Enggak. Suka timun. Bismillahirrahmanirrahim. Abang makan telur ada, ayam ada, dimakan nak. Nah, bismillah. Kalau kepedesan nanti bilang mama biar kasih kecap. Habis kali ya bang ya. Jadi aku mintanya 5 biji. Assalamualaikum, mari kita makan. Tadi kita udah berdoa ya. Anak lagi sakit guys. Itu ya bang. Mari makan. Ini enak guys, terong ini aku suka. Telur enggak? Hah? Telur. Jangan. Apa? Bukan bang. Enggak. Mau ini. Makan. Itu nanti ya. Mau minum nggak?
Jangan kan, pada udah makan belum? Jangan lupa makan. Ya bang ya, Ya. yang sehat. Belum. Ya, tolong. Menunya ayam geprek. Nggak mau tempe ya? Mau? Gak ada. Semangat lah makannya bang. Alhamdulillah. Makanan kesukaan abang apa? Ayam geprek. Nanti pas ya hari ini ya. Apa ya? Tisu.
Abang gak suka sayur kah? Enggak suka. Ah. Nyamuk pasti. Udah kenyang. Minum air putih. Udah? Iya, sudah duluan, guys. Kayak dia mau istirahat dulu anakku. Boleh nonton TV lah. Nah, boleh. Hah? Boleh. 1 jam ya. Kita minum. Ini minum obat ya bisa. Nah, paracetamol tadi malam nak. Bukan itu saya. Nah ini dia. Buka kan? Saya bukain. Mau ada. Bismillah. Bismillah. Tapi guys. Kalau abang bisa sekalian satu. Kalau nggak bisa dipotong ya. Potong dulu. Potong bisa. Bisa. Nah baru boleh nonton. Bisa. Oke. Duduk dulu minum obatnya saya. Jangan lupa berdoa. Bismillah. Duduk. Dia minum obat dulu guys. Dikit-dikit dulu. Satu lagi obatnya. Syafaqallah la basa tahurun insyaallah Bang Amar ya. Udah? Dah, silakan bisa duduk dulu tapi ya. Dadah temannya dulu. Dadah. Dia duluan guys. Baru aku lanjut makan guys. Maaf ya. Aduh, sorry. Dah. Lumayan pedas guys. Kalau ada dahak dibuang, Bang. Ini menunya lumayan banyak ya Besti, jadi aku nggak bisa ngabisin semuanya ya. Alhamdulillah, karena udah selesai.
Kita makan sayur terong dulu guys. Mana ini kameranya? Bismillah. Pedas guys. Oke, makannya udah habis nasinya. Makasih kalau ada yang sudah nonton video dari kami bersama Amar. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Kapan-kapan kita bikin video makan lagi dengan menu yang berbeda. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.